a Chlic. Tric a Chlic. Helo na, a chroeso I sesiwn Tric a Chlic. Ydych chi'n cofio beth ydi hon? Beth yw e? Ie, afal. Afal. Pa sain? Pa sain? Ie, a. Da iawn chi. Beth ydi hwn? Beth yw e? Ie, pen. Pa sain? Da iawn. Beth ydi hwn? Ydych chi'n cofio? Ie. Monkey. A pa sain? Da iawn chi. Y sain heddi ydi dwedwch ar fy ôl I. Y symudiad ydi hop. Tybed ydi Sam y ci yn medru gwneud y symudiad gyda chi? Hop. Da iawn Sam. Da iawn ti. Hop. Pa sain? Da iawn. Dwedwch y geiriau yma ar yn ôl I. Het. Hael. Helpu. Hapus. Da iawn. Ardderchog. Nawr, mae'n amser sydlu ar y sêr. Ydyn ni'n barod? Dilyn bys Mrs Jones fan hyn. Ham. Eto. Ham. Da iawn chi. Beth ydi hwn? Ham. Ie, ham. Nawr te, barod? Mam. Eto, mam. Whoops, mae wyneb I waered. Dyma hi. Pwy ydi hon? Mam, ie, mam yw I. Barod, dilyn y bys. Map. Eto, map. Beth ydi hwn? Map. Un bach arall. Barod. Pam. Eto. Pam. Beth oedd y cwestiwn? Pam. Ydy'r bysedd bach yn barod? Bysedd bach yn barod? Dyma ni.
Beth ydy hwn? Ham. A, Pwy ydy hon? Mam. A, Beth ydy hwn? Ie, map. A, Beth oedd y cwestiwn? Pam. A, Da iawn chi, a dyna ni am heddiw. Pob hwyl gyda'r gwaith. Gweld chi eto. Pob hwyl. Yn hir